表达。选举的结果表达了人民的意愿。表达。选举的结果表达了人民的意愿。The result of the election expressed the people's will. 表达。选举的结果表达了人民的意愿。